Мана Нагорова Марина тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Шупашкарти медицина колледжӗнче пӗрремӗш курсра 9-12 ҫын группӑра вӗренетӗп. Халӗ эпӗ сире Светлана Яруткин Салам хӳтӗлев чикки ҫырнӑ сӑвва вуласа паратӑп. Нимӗҫ фашист ҫарӗсем ҫитнӗ чух Мускав патне тӑшманран хӳтӗленме хушнӑ чавма окопсем. Тӑван ҫӗршӗн кар тӑрса тухнӑ тыл ӗҫченӗсем пурте фронтшӑн тӑрӑшса ӗҫленӗ чунтан вӗсем. Хӳтӗлев чикки тума тивнӗ нумайӑн кайма. Ҫамрӑксен те ватӑсен, ачасен, хӗрарӑмсен Сӑр хӳтӗлев чиккине алтнӑ мӗнпур вӑй-халтан шартлама сивӗсенче йывӑрлӑха парӑнман. Шӑннӑ ҫӗре лумсемпе тивнӗ катма вӑй хурса, кувалдӑпа, кӗреҫепе чавнӑ пит асапланса. Тунӑ ҫӗрпӳртсем нумай, чавнӑ тарӑн канавсем. Вырӑнсем тунӑ чылай хӗҫ-пӑшалсенчен пеме. Пурте хӗн курнӑ вӗсем, тӳснӗ нуша тем чухлех. Выҫӑллӑ, тутӑллӑскерсем канмалли кунсемсӗрех. Хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене мухтав, паттӑрлӑх ӗмӗрлӗхе юлӗ пирӗн асӑмра.